Yog koj txoj sia tsis tau tu, txhais tau hais tias koj yeej tseem tsis tau swb. Hais nyob zoo uas tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Qhua Yaj, nyob rau hnub no kuv los ntsib nej sawv daws yog kuv muaj ib nqe lus txhawb siab uas kuv xav muab coj los hais rau peb sawv daws tau ua ib qho kev xav los yog tias ib qho kev paub kev kawm ua ke. Nqe lus uas kuv yuav hais nyob rau tom ntej no, nws muaj lub npe hais tias, yog koj txoj sia tsis tau tu, txhais tau hais tias koj yeej tseem tsis tau swb. Tshwj xeeb tshaj plaws nyob rau ntawm nqe lus ntawm no, kuv xav muab fis rau cov tub cov ntxhais uas nej haj tseem sam sim kawm ntaub kawm ntawv es nej haj tseem xav tuaj mus kawm toj nyob rau hauv maj has vij thaj nyaj lais tuaj mus tshawb nej tus kheej, tuaj mus tshawb nej lub neej yav pem suab rau nej. Es nej yuav ua li cas vim tam sim no yus yog ib tug neeg txom nyem, yus tsis muaj nyiaj kawm ntaub kawm ntawv, yus yuav nrhiav txoj kev xav zoo li cas, yus yuav kawm paub li cas rau yus tus kheej, thiab yus yuav ua li cas yus thiaj mus tau li luag tej, yus thiaj yuav mus tshawb tau yus tus npau suav li luag. Nyob rau nqe ua ntej ntawm no ces yog kuv xav hais txog ntawm kuv tus kheej me ntsis rau peb sawv daws ua ntej tso. Kuv yog ib tug ntxhais uas yug los nyob rau puag pem tej toj roob uas txom txom nyem, deb deb kev paub, deb deb kev txawj ntse. Kuv haj tseem nco qab nyob rau thaum kuv muaj hnub nyoog kwv yees li 7, 8 xyoo ntawd, ces nyob rau hauv peb lub zos kuv muaj ib tug txiv hlob uas nws muaj ib tug tub hu tias Xeeb no. Kuv tus tij laug Xeeb ntawd nws paub nkaug tshuaj, ces muaj ib zaug uas kuv mob mob taub hau, ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj li tau mus hu kuv tus tij laug Xeeb ntawd tuaj nkaug tshuaj rau kuv. Thaum nws tuaj nkaug tshuaj tag rau kuv, ces kuv thiaj hnov kuv txiv nug nws hais tias, me tub, koj tuaj nkaug tshuaj tag rau kuv tus me nyuam es nqis kho mob thiab nqi tshuaj raug li cas? Ces kuv tus tij laug thiaj teb rau kuv txiv hais tias, txiv ntxawm, hais txog nqi kho mob ces peb yog ib tsev neeg xwb es kuv tsis yuav, tiam sis yog hais txog nqi tshuaj ces yog rau caum txhiab kij. Yog ua cas kuv ho yuav yuav cov nqi tshuaj? Cov nqi tshuaj ntawd vim kuv xav yuav rov qab coj mus yuav tshuaj los es coj los cia rau tom vaj tom tsev, peb cov kwv tij neej tsa leej twg ho muaj mob muaj nkeeg, muaj mob plab diav hau tej los kuv thiaj tau rov qab coj mus siv, rov qab coj mus kho peb sawv daws. Ces nyob rau tom qab no thaum uas kuv loj tuaj, kuv muaj hnub nyoog tuaj, kuv thiaj tau tuaj mus kawm ntawv. Thaum uas kuv kawm ntawv yuav tag nyob rau mos 6 thiab mos 7, es kuv yuav tuaj mus toj rau vij xa xij, kuv thiaj li xav lawm hais tias ua li kuv xav mus kawm dab tsi, ua li kuv yuav nrhiav ib yam dab tsi rau kuv yuav mus kawm toj es rov qab los pab tau kom tau kuv niam thiab kuv txiv, pab kom tau peb cov Hmoob. Kuv thiaj li xav txog kuv tij laug lo lus hais tias, txiv ntxawm, peb yog ib tsev neeg xwb, es nqi kho mob tej ces kuv yeej tsis yuav li, tiam sis kuv yuav nqi tshuaj xwb. Kuv thiaj li xav tau lawm hais tias kuv yuav tuaj mus kawm ua ib tug kws kho mob, es seb kuv puas los pab tau kuv niam thiab kuv txiv thiab pab tau peb cov Hmoob sawv daws nyob puag pem tej toj roob uas haj tseem deb deb kev txawj ntse, deb deb kev vam meej, es muaj mob muaj nkeeg tsis tau muaj tshuaj kho. Tiam sis nyob rau ncua uas kuv yuav tuaj mus kawm toj, yuav tuaj mus kawm vij xa xab phob ntawd mas nws tsis yog ib qho uas yooj yim rau kuv kiag li, vim hais tias peb txom txom nyem kawg li, ntsev twb tsis muaj noj. Yog li ntawd kuv thiaj li xav lawm hais tias yog li kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav mus kawm tau, vim kuv twb tsis muaj nyiaj nyob ntawm tes kiag li, es hnub no kuv yuav ua li cas? Kuv thiaj li xav tau lawm hais tias twb muaj ib co niam laus thiab cov tij laug uas lawv twb xub mus kawm ua ntej tag nyob rau maj has vij thaj nyaj lais, es lawv twb rov qab los. Yog li ntawd kuv mam li mus nug lawv seb lawv ua li cas lawv thiaj li tau mus, vim tus muaj nyiaj los nws kuj muaj, tus tsis muaj nyiaj los lawv kuj tsis muaj, tab sis lawv kuj mus kawm tag los ib yam lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj xav hais tias, ub, yog li kuv mus nug lawv seb ua li cas lawv thiaj li tau mus. Thaum kuv thiaj li mus nug ncaj rau ib tug tij laug, kuv thiaj li mus hais rau nws hais tias, tij laug, kuv muaj ib tug npau suav xav mus kawm ua ib tug kws kho mob, tab sis kuv tsis muaj nyiaj li, es kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav mus kawm tau nrog luag? Thaum ntawd tus tij laug ntawd nws thiaj li tau teb rau kuv hais tias, yog koj muaj lub siab xav mus tiag mas tsis nyuaj, vim tus tib neeg txom nyem mas nws muaj nws ib txoj kev taug, ho tus tib neeg muaj nyiaj mas nws muaj nws ib txoj kev taug. Yog li ntawd kuv thiaj li tau nug ntxiv rau tus tij laug ntawd hais tias, yog li ntawd es tus tib neeg txom nyem txoj kev ne, es nws yuav taug li cas thiaj yuav mus li cas thiaj li yuav mus tau? Ces tus tij laug ntawd thiaj li tau hais rau kuv hais tias, tus tib neeg txom nyem mas yuav tsum tiv kev txom nyem kom keej, yuav tsum ntseeg koj tus kheej tiag tiag, yuav tsum nrhiav txhua txoj hauv kev los daws koj tej teeb meem kom tau, yuav tsum nrhiav txhua txoj hauv kev los rub kom koj mus kawm tau li luag lub teb lub chaw. Ntawd ces yog koj yuav tsum tau ua dag ua zog mus kawm mus, muab nruab hnub mus kawm ntawv, muab hmo ntuj los mus khwv nyiaj, mas koj thiaj li yuav mus tau. Thiab tus tij laug ntawd haj tseem tau hais ib zaj dab neeg pub rau kuv mloog. Zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias tus me nyuam tub thiab tus tub ncaws pob. Tus tub ncaws pob yog ib tug tub ncaws pob uas keej heev li, ua ncaws pob mus rau txhua txhua lub teb chaws los nws yeej muaj yeej thiab tau txais paj ntsig. los yam txaus siab hlo. Yog li ntawd tus me nyuam yaus thiaj li ntshaw heev, nws thiaj li nyiam heev, nws thiaj li xav hais tias nws xav kom muaj ib hnub twg es nws mus taus li ntawd, kom nws keej li ntawd. Yog li ntawd nws thiaj li tau hu xov tooj mus rau tus tub ncaws pob ntawd, ces nws thiaj li hais rau tus tub ncaws pob hais tias, tij laug, kuv pom koj keej thiab koj muaj peev xwm heev, kuv xav kom kuv mus taus li koj, kuv xav kom kuv keej li koj. Yog li ntawd kuv yuav ua li cas kuv thiaj li mus taus li koj? Koj puas yuav muaj ib lub tswv yim yuav qhia tau rau kuv kom kuv mus taus li koj? Yog li ntawd tus tub ncaws pob thiaj li tau teb rau tus me nyuam yaus hais tias, yog koj xav kom koj keej li kuv, ces tag kis koj tuaj mus ntsib kuv nyob rau tom ntug thaj les. Yog li ntawd tag kis tus me nyuam yaus thiaj li cuab ib ntxos sawv ntxov ntxov mus nyob rau tom ntug thaj les tos tus tub ncaws pob ntawd tuaj txog, ces nws thiaj li nug ntxiv hais tias, tij laug, kuv xav kom kuv keej li koj, kuv yuav ua li cas kuv thiaj mus taus li koj? Ces tus tub ncaws pob thiaj li hais tias, yog koj xav kom koj keej li kuv ces muab koj txhais tes los rau kuv tuav es kuv mam qhia koj. Yog li ntawd tus me nyuam yaus thiaj li tau muab nws txhais tes rau tus tub ncaws pob ntawd tuav, ces tus tub ncaws pob thiaj li coj nws mus, nkawd thiaj li mus rau tom plawv dej. Thaum uas nkawd mus txog tom plawv dej ces tus me nyuam yaus thiaj li hais tias, tij laug, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li keej li koj? Yog ua cas koj thiaj li coj kuv tuaj nyob rau tom no? Ces tus tub ncaws pob thiaj li muab tus me nyuam yaus ntawd lub taub hau nias rau hauv hav dej. Thaum nws nias rau hauv hav dej tos ntev ntev, tus me nyuam yaus ntxim li hais tias nws ua sab sab lawm ces mam li muab tshem tawm los. Ces cia nws ua tau pa me ntsis ces rov qab muab nws nias rau hauv hav dej. Thaum ua li ntawd mus mus los los ntau ob zaug peb zaug, ces tus me nyuam yaus thiaj rov nug rau tus tub ncaws pob hais tias, tij laug, kuv yuav ua cas kuv thiaj mus taus li koj? Yog ua cas koj pheej muab kuv nias mus mus los los rau hauv hav dej li no xwb mas? Ces tus tub ncaws pob thiaj rov qab teb rau tus me nyuam yaus hais tias, thaum uas kuv muab koj nias rau hauv hav dej, yam uas koj xav kom koj ua tau tshaj plaws yog dab tsi? Tus me nyuam yaus thiaj teb rau tus tub ncaws pob hais tias, thaum uas koj muab kuv nias rau hauv hav dej, yam uas kuv ntshaw tshaj plaws ces yog xav kom kuv ua tau pa. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd tus tub ncaws pob thiaj rov qab hais rau tus me nyuam yaus hais tias, tam sim no koj paub lawm tib, hais tias koj yuav ua li cas koj thiaj li mus taus li kuv, koj thiaj li muaj hnub zoo li kuv, koj thiaj li mus txog qhov uas kuv mus txog. Kuv xav kom koj ntseeg koj tus kheej, kuv xav kom koj nyiam qhov uas koj xav tshawb nrhiav, koj ntshaw qhov uas koj xav mus tshawb ntawd npaum nkaus li thaum uas koj ntshaw kom koj ua tau pa nyob rau hauv hav dej, mas koj thiaj li yuav mus taus li kuv, koj thiaj li yuav mus tsuj tau thaj chaw uas kuv tsuj. Nyob rau thaum uas kuv hnov kuv tus tij laug zaj dab neeg no tag, nws thiaj li ua rau kuv xav tau hais tias kuv haj tseem muaj kev cia siab, kuv haj tseem muaj lub zog tau. Yog hais tias kuv xav mus tiag tiag, yog hais tias kuv xav tshawb nrhiav tiag tiag, txhais tau hais tias kev cia siab haj tseem muaj nyob ntawm kuv. Yog hais tias kuv ntseeg kuv tus kheej, kuv yuav tsum mus tau ib hnub. Yog hais tias kuv tsis txhob tso cia es kuv tseem xav mus, kuv yuav tsum nrhiav txhua txoj hauv kev kom kuv mus tau ib yam luag tej. Nyob rau thaum kuv kawm ntawv tag nyob rau hauv Xam Mas ces kuv thiaj li tau khiav ntaub khiav ntawv tau tuaj mus kawm nyob rau lub tsev kawm ntawv Vib Thaj Nyaj Lais Phej Xaj Haj Tij nyob rau hauv Nyab Laj teb. Tam sim no ces yog kuv kawm los ua ib tug phaj nyaj npas, kuv haj tseem kawm nyob rau xyoo peb xwb. Yog nej yuav nug kuv hais tias niam laus, hnub no koj ua tau dab tsi lawm es yog li ntawd koj thiaj li muab txoj kev xav no los rau peb xav? Hais txog ntawm kuv tus kheej tam sim no kuv yeej tseem ua tsis tau ib yam dab tsi kiag li, tiam sis kuv xav qhia rau nej hais tias qhov kuv ua tau uas nws nyob kiag ntawm kuv ob sab tes tam sim no ces yog kuv tuaj caum tau kuv tus npau suav, kuv tau tuaj mus kawm ntawv li kuv txoj kev xav, kuv tau tuaj mus kawm ntawv li kuv lub siab xav ib txwm uas kuv ntshaw los lawm. Qhov tshwj xeeb yog kuv xav ua tsaug rau kuv niam thiab kuv txiv yog ob tug uas pab kuv thiab. Tab sis nyob rau hnub no, tos li kuv ho muab txoj kev xav no los rau peb xav, kuv xav txhawb siab rau cov noob tom qab uas nej haj tseem xav tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv. Kuv xav kom cov noob uas nej haj tseem qaug zog zoo ib yam kuv yav tag los, uas nej haj tseem poob siab ib yam li kuv poob yav tag los, es kuv xav kom nej paub hais tias ua neej nyob, yog thaum koj yug los rau ib tsev neeg uas yus txom txom nyem es yus nyob lub neej tuaj qab tsag es koj tsis muaj nyiaj muaj txiaj, es yog koj yuav tos kom koj muaj ib pob nyiaj ua ntej koj mam li mus kawm ntawv ces txhais tau hais tias tiam no nws yuav tsis muaj rau koj li, es nws yuav tos lwm tiam lawm xwb. Tiam sis peb ua neej nyob nws tsis pom tag kis thiab nws tsis paub lwm tiam, lwm tiam nws tsis muaj rau peb. Hnub no koj twb muaj tes muaj taw zoo loj, koj tsis txhob maj qaug zog es koj hloov koj txoj kev xav es koj xav ua yam dab tsi ces rau siab ntso rau qhov ntawd. Muaj ib hnub twg koj yuav tsum mus txog koj tus npau suav, yuav tsum mus txog qhov uas koj tos tos, vim qhov koj tos tos ntawd tseem nyob ntsoov tom ntej tos koj. Thiab kuv xav kom nej paub hais tias yog nej txoj sia tsis tau tu, txhais tau hais tias nej yeej tseem tsis tau swb. Thiab yog hais tias nej nyiam ib yam dab tsi uas nej xav mus nrhiav yam uas nej nyiam thiab yog nej tus npau suav ntawd lawm, kuv xav kom nej rau siab ntso mus kom cuag npaum nkaus li hais tias tsam tag kis nws tsis muaj sij hawm rau nej lawm es tsam nej tsis tau mus nrhiav lawm no mas muaj ib hnub twg nej thiaj li yuav nrhiav tau nej tus npau suav nawb. Ces nyob rau thaum kawg no, kuv vam thiab cia siab hais tias kuv cov lus los yog hais tias kuv nqe lus uas kuv hais no, nws yuav ua tau ib lo lus txhawb siab pub rau kuv cov noob sawv daws uas nej haj tseem xav tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv es nej haj tseem tsis tau muaj, nej tsis muaj nyiaj tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv es nej haj tseem qaug zog ib yam li kuv nyob rau yav tag los uas kuv zoo li nej thiab. Es kuv xav hais tias yuav ua ib qho kev hloov tau nej txoj kev xav kom nej muaj lub zog xav tuaj mus nrhiav nej tus npau suav los yav tom ntej thiab. Es peb xub xub mus ua ke, peb yuav tsum ntseeg peb tus kheej es peb mus kom tau. Kuv mus tau ces nej mus tau, vim kuv txom nyem ib yam li nej, nej txom nyem ib yam li kuv thiab. Kuv tsuas los ntsib nej txij li no xwb, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sib ntsib dua.